Hari ini, mari kita berkongsi firman Tuhan di bawah tajuk Iman yang benar dan dunia yang tidak kelihatan. Bilakah iman benar kita akan didedahkan? Melalui khutbah ini, mari kita pelajari jawapan Alkitab kepada soalan ini. Saudara-saudari, adakah sesiapa dapat diselamatkan tanpa iman? Alkitab jelas menyatakan bahwa adalah mustahil untuk diselamatkan tanpa iman. Untuk mematuhi firman Tuhan, apa yang kita perlukan ialah iman. Tambahan lagi, apabila kita taat, adalah mungkin untuk mengikuti perintah, peraturan, dan ajaran Tuhan. Kita tidak dapat memastikan sama ada iman kita kuat atau lemah. Kerana iman tinggal di dunia yang tidak kelihatan. Namun, adalah mungkin untuk melihat iman kita. Pelbagai keadaan yang kita alami akan mendedahkan iman jenis apa yang kita miliki. Pada masa sekolah, pernahkah Anda mencoba ujian litmus dalam kelas sains untuk menentukan sama ada sesuatu bahan bersifat asid atau alkali? Pada pandangan pertama, kita tidak dapat menentukan sama ada larutan berasid atau beralkali. Kita tidak dapat mengetahuinya hanya dengan mata kita. Walau bagaimanapun, apabila kertas litmus diletakkan ke dalam larutan, warnanya akan berubah. Untuk mengenal pasti sama ada ia berasid atau beralkali. Anda mungkin teringat akan hal ini semasa bersekolah. Demikian juga dengan iman kita. Adakah mungkin untuk melihat dunia iman hanya dengan mata kita? Tidak. Kalau begitu, bagaimanakah Tuhan mengukur iman kita yang tidak dapat dilihat dari saat Dia menjalankan ujian litmus rohani pada kita? Setiap situasi yang kita hadapi telah dirancang secara unik untuk mendedahkan betapa besarnya iman kita masing-masing miliki. Orang yang tidak goyah dalam apa jua situasi ialah orang yang memiliki iman yang mutlak kepada Tuhan sampai akhir. Ini adalah kerana mereka percaya bahawa Tuhan sentiasa menyertai mereka. Sebaliknya, orang yang beriman lemah dipengaruhi oleh orang di sekitar mereka dengan mudah. Suatu hari, iman mereka akan didedahkan. Oleh itu, Alkitab berkata, "Ujilah dirimu sendiri, apakah kamu tetap tegak di dalam iman?" Mari kita lihat buku 2 Korintus, bab 13. Buku 2 Korintus, bab 13, ayat 5. "Ujilah dirimu sendiri, apakah kamu tetap tegak di dalam iman? Ujilah dirimu sendiri, sama ada kamu tetap teguh dalam iman. Tanpa iman, adalah mustahil untuk menerima keselamatan." Ada tertulis, "Ujilah dirimu sendiri, apakah kamu tetap tegak di dalam iman? Selidikilah dirimu." Kita perlu memeriksa diri kita sendiri untuk melihat sama ada kita benar-benar beriman atau tidak. Selidikilah dirimu. Apakah kamu tidak yakin akan dirimu bahwa Kristus Yesus ada di dalam diri kamu? Kristus ada di dalam diri kita. Bukan itu sahaja. Roh dan pengantin perempuan juga menyertai kita. Dalam kehidupan kita setiap hari, kita percaya bahawa kita memiliki iman yang teguh. Walau bagaimanapun, jika iman kita berubah, menurut situasi yang kita hadapi, kita dapat memahami bahawa iman kita tidak begitu kuat seperti yang kita sangkakan. Ini akan menjadi masalah besar. Marilah melihat ayat 5 lagi. "Ujilah dirimu sendiri, apakah kamu tetap tegak di dalam iman? Selidikilah dirimu, apakah kamu tidak yakin akan dirimu bahwa Kristus Yesus ada di dalam diri kamu? Sebab jika tidak demikian, kamu tidak tahan uji." Jika Anda tidak tahan diuji, Anda gagal untuk menerima keselamatan. Jika Tuhan berkata bahawa kita tidak tahan diuji, bukankah Ia bermaksud bahawa kita dikecualikan daripada menerima keselamatan dan memasuki syurga? Ayat 6 berkata, "Tetapi aku harap bahawa kamu tahu bahawa bukan kami yang tidak tahan uji. Kami berdoa kepada Tuhan agar kamu jangan berbuat jahat."
Kita mesti sentiasa menguji diri kita sendiri untuk melihat sama ada kita tetap teguh dalam iman atau tidak. Adakah aku benar-benar hidup dalam iman setiap hari? Apakah semuanya yang dilakukan tanpa iman dosa? Alkitab menyediakan kita fakta bahwa semuanya yang dilakukan tanpa iman ialah dosa di mata Tuhan. Kalau begitu, apa yang harus kita lakukan mulai sekarang? Tidak kira apa keadaan, kita harus sentiasa berjalan menurut jalan perjanjian yang didirikan Tuhan dengan kita. Jika iman kita menjadi lemah atau hilang sepenuhnya disebabkan kabar angin dan keadaan yang sukar, adakah Anda setuju bahwa Tuhan tidak benar-benar ada di dalam kita? Di dalam buku Matius bab 7, kita dapat memastikan ajaran Yesus tentang perkara ini. Marilah melihat buku Matius bab 7 ayat 24. Setiap orang yang mendengar perkataanku ini dan melakukannya, ia sama dengan orang yang bijaksana, yang mendirikan rumahnya di atas batu. Kemudian turunlah hujan, dan datanglah banjir. Lalu angin melanda rumah itu, tetapi rumah itu tidak rubuh, sebab didirikan di atas batu. Tetapi setiap orang yang mendengar perkataanku ini, dan tidak melakukannya, ia sama dengan orang yang bodoh, yang mendirikan rumahnya di atas pasir. Kemudian turunlah hujan, dan datanglah banjir. Lalu angin melanda rumah itu, sehingga apa yang terjadi kepadanya, rubuhlah rumah itu, dan hebatlah kerusakannya. Ia akan runtuh. Pada waktu yang biasa, kedua-dua rumah yang didirikan di atas pasir dan rumah yang didirikan di atas batu, kelihatannya didirikan dengan baik. Walau bagaimanapun, apabila hujan turun, aliran naik, angin bertiup, dan berbagai situasi yang tidak dapat dibayangkan timbul, waktu itulah kita benar-benar dapat mengetahui sama ada rumah iman didirikan di atas dasar batu, atau ia rumah yang akan dimusnahkan. Ini akan didedahkan pada akhirnya. Itulah mengapa Alkitab berkata, sentiasa ujilah dirimu, untuk melihat sama ada Anda tetap teguh dalam iman atau tidak. Kita harus tanya diri sendiri, adakah aku benar-benar berdiri teguh dalam iman yang diberikan oleh Bapa dan Ibu? Siapakah yang menolong kita? Siapakah yang membimbing kita? Sion ialah tempat jenis apa? Walaupun Tuhan memberitahu kita berulang kali bahwa Sion ialah tempat kediaman yang aman, adakah aku tidak berpegang pada apa-apa keraguan? Saudara-saudari, Sion ialah tempat kita bersama dengan Tuhan Bapa dan Tuhan Ibu. Itulah mengapa ada tertulis di dalam buku 2 Korintus bab 13, ujilah dirimu sendiri, apakah kamu tetap tegak di dalam iman? Selidikilah dirimu. Kalian semua, apa gunanya untuk percaya kepada Tuhan tanpa beriman? Mengapakah kita mendengar kata-kata Tuhan dan mencoba untuk mempelajari semua ajarannya pada hari Sabat? Bukankah kita melakukan itu untuk membina iman dan hidup menurut ajaran Tuhan? Tuhan memberi kita pelbagai situasi untuk mendedahkan iman kita yang tidak dapat dilihat. Contoh representatif ialah perjalanan orang Israel selama 40 tahun di padang gurun. Apakah jenis pengharapan yang orang Israel miliki apabila mereka keluar dari tanah Mesir? Apabila keluar dari tanah Mesir, mereka berseru, betapa hebatnya Tuhan Maha Kuasa kita yang mengalahkan Firaun, Raja Mesir. Selepas menyaksikan kuasa Tuhan melalui 10 tula, orang Israel keluar dari tanah Mesir dengan kesadaran bahwa Tuhan mengawal segalanya. Melalui iman, walaupun sementara, mereka menyaksikan kerja Tuhan yang menakjubkan membelah Laut Merah dan bahkan menyeberanginya. Bukan itu sahaja, tetapi mereka juga menyaksikan kuasa Tuhan yang menakjubkan dan yang tidak boleh disangkal, bahwa Tuhan mengalahkan keseluruhan tentera Mesir sekaligus. Akan tetapi, mereka memasuki belantara. Secara harfiah, ia adalah padang gurun. Mereka menyangka perjalanan itu akan mengambil masa paling lama sebulan. Namun,
Oleh sebab perjalanan itu mengambil masa yang lebih panjang daripada yang dijangkakan, mereka segera kehabisan makanan. Mereka cuba mencari air, tetapi tidak dapat mencari mana-mana sungai yang mengalir di padang gurun. Mereka tidak mempunyai air untuk diminum. Oleh sebab persekitaran mereka menjadi buruk, dan mereka menghadapi keadaan yang sukar. Mereka mula kehilangan iman mereka. Akhirnya, mereka kehabisan iman sepenuhnya. Apabila orang di sekitar mereka merungut dan bersungut, mereka melakukannya juga. Saudara-saudari, apa yang harus kita lakukan dengan iman? Menurut 2 Korintus bab 13 ayat 5, kita harus sentiasa memeriksa dan menguji sama ada iman kita adalah betul di hadapan Tuhan atau tidak. Orang Israel kehabisan iman terhadap Tuhan akhirnya. Apabila mereka keluar dari tanah Mesir dengan kuasa Paskah, bahkan Firaun perkasa yang mempunyai kekuasaan besar menyerah diri sepenuhnya di hadapan Tuhan. Dengan ini kamu semua dibebaskan. Jangan tinggal di tanah Mesir lagi. Tinggalkanlah tanah ini sekarang. Bukankah ini cara orang Israel dibebaskan dengan kuasa Paskah dan memulakan kehidupan mereka di padang gurun? Di padang gurun, tidak ada Firaun yang menindaskan mereka. Tidak ada orang Mesir yang mengejek mereka. Tidak ada pengerah hamba kejam memukul mereka. Mereka dapat hidup dengan sangat aman. Walaupun mereka kelihatan hidup aman, terdapat sesuatu yang menunggu mereka. Itulah situasi yang akan mendedahkan dan memperlihatkan iman benar mereka. Makanan dan air adalah penting untuk kelangsungan hidup manusia. Namun kedua-dua elemen penting ini tidak dapat dijumpai di padang gurun. Sebaliknya, walaupun mereka ialah hamba di tanah Mesir, mereka mempunyai banyak makanan dan air. Selalunya ada makanan yang cukup. Namun selepas memperoleh kebebasan mereka dan menyeberangi Laut Merah, mereka bertemu dengan padang gurun tanpa makanan dan air. Meskipun orang Israel menyaksikan kuasa Tuhan, apabila situasi yang buruk ini menimpa mereka, fikiran mereka berubah sepenuhnya. Sejak saat itu, mereka pernah berseru, Tuhan kita adalah yang terbaik. Tetapi kelemahan iman mereka diperlihatkan di padang gurun. Jadi Tuhan berkata, mereka tidak beriman sama sekali. Bagaimanakah boleh berpura-pura seolah-olah mereka beriman? Bukankah kehidupan padang gurun memberi kita kesempatan untuk merenungkan bagaimana harus kita menjalani jalan iman? Alkitab mengajar bahwa kehidupan mereka di padang gurun memainkan peranan sebagai cermin dan bayangan untuk kita. Andaikan Tuhan memberi mereka persekitaran yang lebih baik dan membimbing mereka melalui keadaan yang baik, orang Israel tidak akan bersungut. Walaupun Tuhan memberi mereka kebebasan, apabila mereka diletakkan dalam persekitaran tanpa sebarang makanan dan air, mereka berakhir dengan melupakan Tuhan. Dalam situasi ini, minda mereka menjadi kosong, dan mereka melupakan kekuatan, kekuasaan, dan janji Tuhan. Kalian semua, Ulangan bab 8 bukan hanya sejarah tentang apa yang telah berlaku pada 3.500 tahun yang lalu. Hari ini, kita perlu membandingkan iman kita dengan mereka untuk melihat sama ada kita berbeza daripada mereka atau tidak. Marilah melihat buku Ulangan bab 8 ayat 1. Segenap perintah yang kusampaikan kepadamu pada hari ini, haruslah kamu lakukan dengan setia, supaya kamu hidup dan bertambah banyak, dan kamu memasuki serta menduduki negeri yang dijanjikan Tuhan dengan sumpah kepada nenek moyangmu. Ingatlah kepada seluruh perjalanan yang kau lakukan atas kehendak Tuhan, Tuhanmu, di padang gurun selama 40 tahun ini. Kita harus berterusan mengingatkan diri kita tentang apa yang berlaku di padang gurun. Mesej ini bukan hanya untuk orang Israel pada masa itu. Yesus mengajar kita bahwa mesej ini adalah untuk semua orang dengan mengatakan, apa yang kukatakan kepadamu, kukatakan kepada semua orang. Bukankah Tuhan memberitahukan kehendaknya kepada seluruh dunia melalui sejarah orang Israel? Apa yang Tuhan mintakan kita untuk lakukan berkenaan orang Israel? Janganlah kita lupakan perjalanan orang Israel selama 40 tahun melalui padang gurun.
Kita mesti ingat ini setiap hari dan menggunakannya sebagai alat untuk mengukur dan menguji iman kita dengan iman orang Israel. Ada tertulis dalam ayat 2, ingatlah kepada seluruh perjalanan yang kau lakukan atas kehendak Tuhan, Tuhanmu, di padang gurun selama 40 tahun ini, dengan maksud merendahkan hatimu, dan apalagi, mencobai engkau. Apa yang diuji Tuhan, akhirnya, apa yang Tuhan ujikan terhadap mereka, pada masa ini, Tuhan sedang menguji iman orang Israel rohani yang menjalani padang gurun iman. Sekarang, Tuhan sedang mengukur dan menguji iman kita dengan maksud merendahkan hatimu dan mencobai engkau untuk mengetahui apa yang ada dalam hatimu, yakni apakah engkau berpegang pada perintahnya atau tidak. Agar mengetahui apa yang ada dalam hati kita, Tuhan membenarkan kita untuk mengalami pelbagai situasi. Ayat 3, apa yang Tuhan lakukan, Dia merendahkan hatimu, dan apa yang Dia lakukan lagi, Dia membiarkan Anda lapar. Ketika persekitaran berubah, ia akan didedahkan dengan segera, sama ada rumah imam mereka didirikan di atas pasir atau batu. Ketika persekitaran berubah, ia menjadi saat penting untuk menentukan umat Tuhan. Kita mesti ingat perjalanan selama 40 tahun di padang gurun. Jadi ia merendahkan hatimu, membiarkan engkau lapar, dan memberi engkau makan mana yang tidak kau kenal dan yang juga tidak dikenal oleh nenek moyangmu, untuk membuat engkau mengerti bahwa manusia hidup bukan dari roti saja, tetapi manusia hidup dari segala yang diucapkan Tuhan. Pakaianmu tidaklah menjadi buruk di tubuhmu, dan kakimu tidaklah menjadi bengkak selama 40 tahun ini, maka haruslah engkau insaf bahwa Tuhan, Tuhanmu, mengajari engkau seperti seseorang mengajari anaknya. Oleh sebab itu haruslah engkau berpegang pada perintah Tuhan, Tuhanmu, dengan hidup menurut jalan yang ditunjukkannya, dan dengan takut akan Dia. Akhirnya, apa yang akan terjadi jika Anda melakukan ini? Sebab Tuhan, Tuhanmu, membawa engkau masuk ke dalam negeri yang baik, suatu negeri dengan sungai, mata air dan danau, yang keluar dari lembah-lembah dan gunung-gunung, suatu negeri dengan gandum dan jelainya, dengan pohon anggur, pohon ara, pohon delimanya, suatu negeri dengan pohon zaitun dan madunya, suatu negeri di mana engkau akan makan roti dengan tidak usah berhemat, di mana engkau tidak akan kekurangan apapun, suatu negeri yang batunya mengandung besi, dan dari gunungnya akan kau gali tembaga, dan engkau akan makan dan akan kenyang, maka engkau akan memuji Tuhan, Tuhanmu, karena negeri yang baik yang diberikannya kepadamu itu. Apakah kehendak Tuhan dalam membimbing mereka melalui jalan ini ke tanah Kanaan yang melimpah dengan susu dan madu? Itu untuk memberkati mereka, untuk membimbing kita ke dunia yang kita akan memuji Tuhan. Apa yang Dia letakkan di pertengahan perjalanan kita di padang gurun iman? Ujian. Tuhan berkata bahwa setiap orang akan diuji untuk memeriksa sama ada orang Israel layak untuk memasuki tanah Kanaan yang melimpah dengan susu dan madu atau tidak. Tuhan menguji iman mereka dengan kelaparan, kehausan, pelbagai jenis kesukaran, dan kesusahan. Sepanjang 40 tahun di padang gurun, Tuhan bahkan ingin melihat sama ada mereka menyembah berhala atau tidak. Pelbagai situasi berlaku selama 40 tahun di padang gurun. Tuhan mendengar segala sesuatu yang keluar daripada mulut mereka. Bagaimana dapat kita hidup tanpa makanan, meskipun kita mempunyai jalan yang begitu panjang untuk pergi, kalau dahulu kita tinggal di tanah Mesir? Pada waktu itu, Tuhan mengesahkan apa yang ada dalam hati mereka terhadap Tuhan. Adakah mereka memasuki tanah Kanaan? Tidak. Tiada seorang pun daripada mereka boleh masuk. Antara mereka yang keluar dari tanah Mesir, menyaksikan keajaban Tuhan yang menakjubkan, dan berumur 20 tahun ke atas, hanyalah Yosua dan Kaleb yang memasuki tanah Kanaan. Daripada ini, tidakkah kita dapat memahami bahwa hanya dua orang ini memiliki iman yang mutlak kepada Tuhan? Tidak kira apa-apa situasi, mari kita sentiasa menyatakan, Tuhan kita adalah terbaik. Tidak kira apa-apa situasi, walaupun kita diserang oleh musuh kita, kita harus berkata, Tuhan kita menyertai kita.
Tuhan kita berdiam di Sion. Pada setiap detik sehingga akhir, Yosua dan Kaleb sentiasa mengingati Tuhan dan mengikuti bimbingannya. Melainkan dua orang ini, semua orang tunduk pada situasi mereka. Begitu juga dengan cerita 12 pengintip. Yosua dan Kaleb juga sebahagian daripada 12 pengintip itu. Musa mengutus 12 orang untuk mengetahui tanah Kanaan seperti apa sebelum mereka semua memasukinya. Menurut Alkitab, mereka merupakan pemimpin yang memiliki iman terbaik daripada kalangan setiap suku mereka. Mereka ialah orang yang mengintip negeri itu. Namun 10 antara mereka tunduk pada persekitaran itu. Mereka berkata, kota itu tidak dapat dirobohkan. Adalah mustahil bagi kita untuk mengalahkan mereka. Kita tidak setanding untuk musuh kita. Semua orang di situ sangat tinggi-tinggi belaka. Dan kemungkinan untuk mengalahkan mereka adalah hampir kosong. Untuk melihat iman mereka, Tuhan mencipta persekitaran sebegitu. Apakah yang Yosua dan Kaleb katakan tentang orang yang dianggap hebat oleh orang lain? Mereka akan kita telan habis. Mereka bukan apa-apa. Pelindung mereka sudah meninggalkan mereka. Dan mereka bukan apa-apa di hadapan kita. Bukankah Tuhan Maha Kuasa menyertai kita? Walaupun tentara kita kelihatannya lemah, Tuhan sedang membimbing kita. Saudara-saudari, dalam situasi ini, satu kumpulan berkata, mari kita berputus asa. Ini sesuatu yang tidak dapat kita lakukan. Bagaimana dengan kumpulan lain? Tidak benar. Tuhan menyertai kita. Tuhan memberitahu kita untuk sentiasa merenungkan kehidupan iman mereka sewaktu mereka berada di padang gurun. Janganlah kita melupakan pelajaran ini dan mengikut Tuhan yang mengasihi kita dan membimbing kita dengan senyap melalui semua situasi, agar kita dapat memasuki kerajaan surga yang abadi. Walaupun banyak orang takut akan situasi yang mereka hadapi, bukankah kita harus melegakan hati mereka dan menggalakkan mereka sebagai anak-anak Tuhan? Marilah melihat buku Ibrani, bab 11 ayat 1. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Sebab oleh imanlah telah diberikan kesaksian kepada nenek moyang kita. Karena iman kita mengerti bahwa alam semesta telah dijadikan oleh firman Tuhan, sehingga apa yang kita lihat telah terjadi dari apa yang tidak dapat kita lihat. Karena iman, Habel telah mempersembahkan kepada Tuhan korban yang lebih baik daripada korban Kain. Dengan jalan itu, ia memperoleh kesaksian kepadanya bahwa ia benar, karena Tuhan berkenan akan persembahannya itu. Dan karena iman ia masih berbicara sesudah ia mati. Karena iman Henok terangkat, supaya ia tidak mengalami kematian. Dan ia tidak ditemukan, karena Tuhan telah mengangkatnya. Sebab sebelum ia terangkat, ia memperoleh kesaksian bahwa ia berkenan kepada Tuhan. Tetapi tanpa iman tidak mungkin apa? Tidak mungkin orang berkenan kepada Tuhan. Sebab barang siapa berpaling kepada Tuhan, ia harus percaya bahwa Tuhan ada, dan bahwa Tuhan memberi upah kepada orang yang sungguh-sungguh mencari Dia. Pada masa yang aman, ketika segalanya berjalan lancar, adalah mudah untuk beribadah, berdoa bersungguh-sungguh, dan menjalani iman dengan penuh rahmat. Walau bagaimanapun, jika kita menghakimi keadaan dengan standar duniawi yang menunjukkan bahwa kita telah melupakan Tuhan, antara 12 pengintip, Yosua dan Kaleb tidak pernah melupakan Tuhan. Mereka selalu berjalan dengan Tuhan. Oh Tuhan, apabila kami pergi ke kota Yeriko, orang yang hidup di sana memang semuanya tinggi-tinggi belaka. Kota itu sendiri adalah terlalu besar. Tetapi Engkau ialah Tuhan perkasa kami, yang menentukan bangsa Mesir yang lebih kuat. Engkau bahkan menciptakan alam semesta dan segala di dalamnya. Ini sebabnya kami percaya semulaknya bahwa Engkau dapat melakukan segalanya. Bagi Engkau, semua perkara yang berlaku di dunia bukan apa-apa sama sekali. Mereka akan kami telan habis. Jika Engkau, Tuhan kami, tidak menyertai kami, mereka akan menjadi musuh yang hebat. Tetapi memandangkan Engkau menyertai kami,
kami pasti akan menelan mereka. Oleh sebab mereka tabah dalam iman terhadap Tuhan, Tuhan berjanji bahwa Yosua dan Kaleb pasti akan memasuki tanah Kanaan. Apabila Yesus datang ke bumi dalam badan, banyak pesakit datang untuk menemuinya. Apa yang Yesus katakan kepada mereka, Dia berkata kepada dua orang buta, "Jadilah kepadamu menurut imanmu." Dan kepada orang lain, Dia berkata, "Imanmu telah menyelamatkanmu." Janganlah kita menganggap iman sebagai sesuatu yang tidak penting. Kita mesti memasuki kerajaan surga yang abadi. Berbagai situasi akan menguji dan mengukur iman kita, sehingga kita memasuki kerajaan surga. Setiap kali kita diuji, mari kita berfikir tentang Yosua dan Kaleb. Mari kita juga mengingati Tuhan. Kita tidak boleh melupakan apa yang terjadi di padang gurun. Hanya ketika kita berurusan untuk mengingatkan diri kita sendiri tentang peristiwa-peristiwa ini di padang gurun, kita dapat memasuki Kanaan surgawi, yaitu kerajaan surga. Bilakah iman benar kita akan didedahkan? Ia akan didedahkan melalui situasi tertentu. Bukankah kita pernah berkongsi cerita ini sebelum ini? Pada tengah-tengah musim sejuk, terdapat sebuah kolam kecil yang membeku. Terdapat batu-batu, ranting-ranting, dan daun-daun yang terjatuh di atas kolam ais. Beberapa keping besi juga ada di sana. Walau bagaimanapun, situasi mudah berubah secara tiba-tiba. Apabila kolam membeku, kita tidak dapat mengetahui objek yang mana satu terapung dan objek yang mana satu akan tenggelam ke dalam air. Semua objek terapung di atas ais secara semula jadi. Namun ketika musim berubah, cuaca semakin panas dan ais mencair, sifat semula jadinya akan didedahkan. Apakah yang akan terjadi kepada objek batu dan logam? Semuanya akan tenggelam ke dalam air. Bagaimana pula daun-daun dan ranting-ranting yang terjatuh, ia akan terapung di atas air. Begitu juga, apabila situasi yang serupa timbul, apa yang tidak dapat dilihat dalam dunia yang tidak kelihatan akan diperlihatkan identiti sebenarnya. Sekarang, Tuhan mahu kita semua beriman. Hari ini, mari kita memiliki iman yang dapat menggembirakan Tuhan. Juga, janganlah kita kehilangan iman kita terhadap fakta bahwa Tuhan berdiam di Sion kita dan bahwa Bapa dan Ibu akan membimbing kita ke kerajaan surga yang abadi. Terima kasih.